Yarashiamɔ. Yɛ tsuifaa kɛ amane mli edamɔ mimasɛi, etamɔ tɛsaa ni efaa hum kɛ ŋshɔkei fɛɛ. Ekɛɛ, otsui anyɔ omli na tsui kɛ miishɛɛ ko. Miji ola yɛ duŋ lɛ mli. Miji oheremɔ. His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Ga Maŋtsɛ, Naa Dede Omaedru ni ji etɛ, Ga Manyɛ, Anunyam Gbɔmɔ Stanley Nii Adjiri Blankson, Nii Dakutsɔ Otsi klɛŋklɛŋ mɔ. Agbɛnɛ hu lɛ efata akurashi ni waa Ghana maŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ kwraa maŋ. Nii Amaa Kwafie Ŋleshi Alata Akutso Nkuramɔ Akurashi lɛ sɛinɔtalɔ. Nii Afade Anɔ ni ji enumɔ, Oshiyie Maŋtsɛ. Weku nukpa Nii Anɔ ni ji etɛ, Oshiyie Mɔwulɛ weku nukpa. Naa Yeboah Waa Anɔ, Oshiyie Manyɛ. Nii Afade Osane Mensah Anɔ, Ŋleshi Amanfro. Owula W N A Otu, woloŋkwɛtsɛ kpanaa ni eba hejɔɔmɔ. Owula Robert A Anɔ, Alhaji Isa Oblite, Nii Danso kɛ Oblite weku nukpa, Osɔfo Isaac Ayi Ankrah, Lewis Ashaŋmɔ Ayitey, Nii Kwei weku yɛ Domeabra kɛ Ga weku nukpa, Victor Nyarku Sarpei, Yiyiwa Anɔyoo weku yɛ Korle Gonno weku nukpa, Osɔfo S K Quartey, lɛ ji osɔfo nukpa ni kwɛɔ Nazareth Methodist Asafo ni yɔɔ Mamprobi, kɛ Nazareth Methodist Asafo tso muu lɛ fɛɛ kɛ dɔlɛ kɛ mlishalɛ miishiɛ kɛha maŋbii ale akɛ amɛnyɛ awo, amɛnyɛmi, amɛbi, amɛnaa kɛ amɛsuɔlɔ, Mami Teresa Naa Owu Adale Anɔ tee baatsemɔ ekoŋŋ esɛɛ ebaaa. Wɔnyɛ ena afii 77. Awerɛho sane nɛɛ tee nɔ yɛ Aharabata nyɔɔŋ gbi ni ji 3 yɛ afi 2022. Nakai gbi lɛ June. Bɔ ni eyarafeemɔ gbɛjianɔtoo yɔɔ nɛ. Sohaa, Otsokrikri nyɔɔŋ gbi ni ji 4 yɛ wɔnyɛ shia yɛ Dansoman, baasaa lɛ afɔ shi koni weku kɔklɔɔ afo lɛ. Ebɛŋkɛ karikari shwɛmɔ he lɛ, nifeemɔ nɛɛ baaya nɔ gbɛkɛ ŋmlɛ 7 mli. Enɔ jetsɛremɔ Hɔɔ, Otsokrikri nyɔɔŋ gbi ni ji 5, akɛ wɔnyɛ baa Nazareth Methodist Asafo lɛ ni yɔɔ Mamprobi lɛ, koni ayafee efuu kɛ ekaimɔ sɔlemɔ aha lɛ. No sɛɛ akɛ wɔnyɛ baaya koni ayatao enaagbee wɔhe. Hɔgbaa, Otsokrikri nyɔɔŋ gbi ni ji 6, yɛ Methodist Asafo lɛ gbɛnɛ ni yɔɔ Mamprobi, ni gbɛi ji Nazareth Asafo lɛ, ŋmlɛ 9 mli lɛ, abaafee shidaa kɛ kaimɔ sɔlemɔ aha wɔnyɛ. Atade su ni abaawo ji ediŋ kɛ etsuru. Naa bii ni wɔnyɛ shi yɛ esɛɛ. Owula Ŋa Florence Adubi Adjiri Blankson, kulɛ ekɛ Ecobank shika too he lɛ tsuɔ nii. Agbɛnɛ hu eji Hebron shihilɛ he lɛ nɔkwɛlɔ nukpa. Felicia Aŋmɔkɔ Okai, Global Nanafua Services nitsumɔ nɔkwɛlɔ. Samuel Cassius Nii Kɔmi Okai, Forestry Commission. Sofa Kɔkɔ Somo Okai, SIC. Benjamin Roger Kɔmi Tɛtɛ Okai, Energy Commission. Ernest Adote Johnson, Ablekuma Kooyi Akutso Nkuramɔ kpee lɛ, Elfrida Adole Johnson, DVLA, Teresa Addison, kɛ Sam Johnson, ni atsɛɔ lɛ akɛ Foyo. Wɔnyɛ ena bii hu ni eshi nɛ. Stanley Nii Abe Okai, Owula Ŋa Wendy Bell Yabɔle Boateng, Efua Amoafua Ampedu Mensah, Sandra Enyonam Agbebo, Annabel Yabɔle Okai, Nana Afrani Ampedu Mensah, Justice Nii Abe Okai, Pearl Yabɔle Okai, Hewlett Nii Abe Okai, Queen Star Yabɔle Okai, Stanley Nii Abe Okai Junior, Reginald Kwei Mɔni Kɛse Okai Junior, Priscilla Yabɔle Okai, Brianna Yabɔle Okai, Alicia Yabɔle Okai, Bianca Edunam Apalu, Naa Shika Johnson, Naa Dromo Johnson, Naa Achiawa Blankson, Nii Jɔɔmɔ Kpakpo Johnson, Charlotte Yiba Anɔ, Vanessa Akwele Cobson, Abraham Yiyi Anɔ, Gifty Nanoa Okai, Moses Anum Kwashi, Bismarck Dixon Ahin, Sofa Dela Tutu, Priscilla Okaile Okai, Yolanda Agɔvɔ, Thelma Nana Esi Kwakye, Ophelia Okai, Calvin Ahoni, Lucy Odale Kwakupom, Moses Apodei, Jerry John Otabil, Emmanuela Amin, Kezia Bɔtei, Kwame Agbosu, Benjamin Nii Nortey Tetteh Hansen, Mercy Ayɔkɔ Tagoe, Georgette Lartey Tetteh, kɛ Sammy Crabbe Junior. Naa eshahii kɛ eshayeimɛi. Anunyam gbɔmɔ Stanley Nii Adjiri Blankson, Nii Dakutso Otsii, ni efata akulashi ni wa Ghana maŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ kulaa maŋ ahe. Owula Ŋa Joyce Naa Oyoo Okai, Mami Emma Naa Amoah Quaye, kɛ Owula Ŋa Priscilla Akosua Saah Johnson. Enyɛmimɛi hii kɛ enyɛmimɛi yei hu nɛ: Mami Beatrice Atɔ Dedei Ama, Godwin Nii Ayi Ama, Gloria Atɔ Dedei Ama, Lovelace Nii Otokunor Ama, Godlove Nii Okai Ama, Owula Ŋa Victoria Jesse Kɔkɔi Ama Quaye, Owula Ŋa Love Grace Tsotso Ayitey, Lovejoy Jonathan Nii Atɔ Ama, Emmanuel Afadi Anɔ, kɛ Grace Afadua Anɔ. Enyɛkwɛmɛi kɛ etsɛkwɛmɛi hu nɛ: Ataa Yeboah Anɔ, Alhaji Issa Oblite, Robert Anɔ, Moses Oblija Ayi, kɛ Mami Victoria Lankai Lamptey. Weku kɛ suɔmɔ miikpee hedɔlɔi kɛ nanemɛi fɛɛ kɛba wɔkɛfee wɔ Mami Theresa Naa Owu Adale Anɔ yara. Agbɛnɛ hu weku miikai mɔ fɛɛ mɔ akɛ amɛbaasumɔ koni gbɛjianɔtoo ni akɛbuɔ he yɛ akekre muawa he lɛ, akɛ fɛɛ.